Ma quello che dite voi ci vanno un sacco ai soldi Assuntina mia, sai che ti dico? Gli anni passano veloci E se vuoi vedere qualche cosa del mondo Lo devi fare adesso, che ancora occhi e dendi buoni E' una parola, scusate ma ho grattato un po' che è formato E perché? Ho due bocche affamate come Salvatore e Gennarina Io non tengo tempo di dire nemmeno ammen Voi sapete quanti problemi creano, specie creature? Eh, per mia sfortuna no Io non ho di questi problemi perché figli non ne tengo Mio marito? Per carità, quando mai? Se poi lui vuole mangiare qualche specialità elaborata Se ne va in un bel ristorante A Napoli ce ne sono tanti Sassetto paga e mangia Ah no no, a me mi piace che i miei uomini mangino quello che gli preparo io I miei uomini, come dici bene, i miei uomini Certo che tuo marito Salvatore è un grande lavoratore E merita tutta la tua attenzione E poi hai fatto quello figlio, hai fatto Gennarina Che avesse fatto, va bene un figlio con Macchill Che avesse fatto è sempre colpa di mio marito Sempre lui Ma mamma mia, che l'estate già a casa Ma non ci scappare Oh, Gennari, bello da comare so Abbiamo fatto il giro di Napoli Oh, bello Ehi, guagliola, cartella, guaglione Buongiorno, comare Pcarella, restate a mangiare con noi Con molto piacere, ma non posso, Don Salvatore Non posso, tengo mio marito a casa Oh, non sta bene Non sta bene? Mio marito E che se non l'ammazzano, non muore Ci sotterra tutti Che non ha saluto e fiera Ho già fatto uno sciopero privato, personale Ma è asciutto pazzo, uno sciopero privato Certo, si è fatto sindacato a casa Sindacato a casa Lavoro improprio, si autogestisce Salvatore Ciao Assunti, voi permettete Oh, prego, sedete pure Ma veramente non vi volete fermare? Eh no, me ne devo andare L'odore è buono, eh Pomodoro fresco e basilico Si, si sente E me ne ha già io, perché se quello mio marito non mi vede rientrare a casa Ma a finire che lo sciopero di Totanno diventa generale Oh, avete detto bene, buon appetito Buon appetito, arrivederci Ciao, buon appetito Che simpatica sta comare